Maovisa ma volisi kũya Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli wa kũmanthana na nzangili ila iũwetwa kwĩthwa ivithũkĩe sũsũ wa ũkũũ wa myaka 94 syamũvukya na ĩtina syatie syamũaa kwa kũmwita. Maũvoo asu maĩkĩĩthw'a nĩ kamanda maovisa ma volisi wa isio sya Kangundo, Benjamin Ong'ombe, ũla wasya kana nzangili isu ivithũkĩe mwaitũ ũsu ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ũla wĩkalaa e weka nyũmba kwake. Richard Mũnyao na maũvoo aa. Kũatĩanĩa na Sub-County Police Commander wa Kangundo Benjamin Ong'ombe nĩ kana nzangili syũmbũie nyũmba ya mwaitũ na ũla wĩkalaa e weka, na syatwĩsya kĩko kĩĩ na ĩtina syamwita syamũaa, na syatolokela syaya mũmbĩnĩ. Eweta kana ũkunĩkĩli nũendee na ũtwaĩw'a kũkonania na kĩko kĩĩ. Hiyo shosho anaishi peke yake, wakati watu yake, nafikiri ni wa mabibi ama watoto yake, walingoja amuke, hakuamuka, ndio walikuja kuangalia, wakakuta bado amefungia ndani. Sasa ndio wakanini, wakaingizia mtoto mmoja kwa dirisha, akaingia ndani, waenda akapata shosho bado amelala wako kwa kitanda. Hiyo mtoto ndio alifungulia kwa mlango. Sasa wakaingia, wakapata alikuwa amekuwa raped na akanyongwa. 94. Hakuna, unajua sasa wamekuja late, wamekuja kuripoti hata sasa, na unajua hata kujaribu kutafuta, ndio nini, investigation bado inaendelea. Ya, kuna mahali walikuwa wametoa kwa hiyo nyumba, walikuwa wametoa hizi bricks, wakatoa bricks, wakaingia, alafu akarudi, akarudisha hizo bricks tena. Tunaendelea na uchunguzi. Mwĩĩ wa mwaitũ nĩwoswa nĩ maafisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Ndisalukĩlya itho ya athiani kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao.